Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Penerimaan peserta didik baru di hari ketiga di Sekolah Menengah Kejuruan Negeri 2, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, mulai sepi calon pendaftar. Dikarenakan di hari pertama wan kedua, jumlah pendaftar membeludak mulai baisukan hingga jelang senja, sehingga jumlah pendaftar melebihi dari kuota siswa nang dibutuhkan, yakni mencapai 700 urang. Penerimaan peserta didik baru di hari ketiga di Sekolah Menengah Kejuruan Negeri 2, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, mulai sepi calon pendaftar. Dikarenakan di hari pertama wan kedua, jumlah pendaftar membeludak mulai baisukan hingga jelang senja. Kepala SMK Negeri 2 Banjarmasin Al Munawar wayah ditakoni Prima TV baisukan Rabu, 3 Juli 2019 mamadahakan, pada PPDB di hari pertama wan kedua jumlah pendaftar membeludak hingga melebihi dari kuota siswa nang dibutuhkan, yaitu mencapai 700 urang. Menurut Al Munawar, jumlah calon siswa meningkat hingga 100%, namun sekolah hanya menerima sebanyak 576 siswa nang akan mengisi 16 rombel di sembilan kejuruan. Bagi calon siswa baru nang nantinya kada diterima di SMK Negeri 2 Banjarmasin, maka Al Munawar pun menyarankan untuk masuk ke sekolah swasta. Proses pendaftaran nih, Pak, hingga hari terakhir gimana, Pak? Ya, menurut informasi dari panitia PPDB, alhamdulillah semua proses pembelajaran lancar. Jadi tidak ada keluhan baik dari panitia maupun yang terutama itu dari masyarakat itu tidak ada. Kalau kendala gimana, Pak, mengenai jaringan internet ini? Kendala jaringan tidak ada karena SMK Negeri 2 itu termasuk bandwidthnya kuat karena ada 100 Mbps, dan sebelum ini kami sedang melakukan audit instalasi listriknya, juga audit, apa namanya, instalasi internetnya. Ini di hari ketiga gimana, Pak? Iya, biasanya kalau hari pertama, kedua itu memang bludak, tapi dia hanya lihat-lihat biasanya, karena dia juga sambil memantau kira-kira anak saya ini cocok apa, kira-kira diterima enggak. Jadi dia kalkulasi orang tua atau pendaftar mungkin ya. Tapi di hari ketiga ini rasanya sudah mulai berkurang daripada hari pertama dan hari kedua. Untuk pengumuman hasil penerimaan peserta didik baru akan dilakukan pada 5 Juli hingga 8 Juli 2019.